it Frysk folksliet. De sfear sit der fantastysk yn hjir yn it Abe Lenstra stadion. Wêr't it publyk manmachtich op kaam, opdraven kaam is. Fan de lêste tot oan de lêste stoel ta is it beset yn it Abe Lenstra stadion. De Cambuur supporters ha besocht om it Frysk folksliet te oerfluitsjen. It is se neffens my net slagge, Arjen. Nee, absolút net. Mar ja, wat wol je denke? It stadion is stiif, mar dan ek stiif útferkocht. En dan let je altyd even op de sfearaksjes. It wie echt in prachtich gesicht. Mei de pompeblêden en allinnich dat útfak, dêr wie dan de Nederlânske flage. De lange paas nei Mitchell Dijks rond oan de linkerkant. Ja, dan moat Lukoki, dy staakt de achterfolging. Dus dan hat Dijks noch mear romte. Dy rint ek foarby oan Drosten. Mitchell Dijks noch altyd. Strafskopgebiet yn Dalen. In sliding fan El Makrini. Der is gjin oertreding. Bal oanfal giet fierder fan Hearrenfean. Kowal komt foar de goal. Wurdt kopt en dy giet deryn. Doelpunt. Luciano Slagveer. De foarset komt fanôf de achterline. Is neffens my fan Rajiv van La Parra. En by de twadde peal sit in, no, hy is net al te grut hear, Luciano Slagveer. Mar hy makket nei 18 minuten wol de 1-0 foar Sportklub Hearrenfean. Moai doelpunt.